Kui imelik. Teed elust mingi narrimängu. Vargamäe selleks siia maamuna peale loodigi, et lapsed saaksid naerda, naised nutta ja mehed rehnuti pidada. Võitled ja rahmeldad, otsid õiget teed ja eksid sellel. Aga siis saab oru jõe allalesest palju rohkem kasu kui mäe. Mina sain Andresest jagu. Ei aidanud teda Jumala sõna ega suur ihuramm. Lepid ja nõuad lunastust. Vargamäe on sunnitöölise paik. Sest sina oled ju terve oma elu elanud Vargamäel kui sunnitööline. Mina olen Vargamäed armastanud ja armastan kuni suren. Nagu Jumal on unustanud inimese maailmas. Tahab ehk Vargamäele jääda ja koha meie ja meie laste käest ära võtta. Mees sureb, aga kohti jääb. See ei sure. Te pole siin peremees. Minust saab peremees. Kas sul pole õiget pärija? Kus mul saabki olla, kui sa igal aastal tasid siia linnast lihtsasid kohale, kes minu pärijad maha löövad? Aga samal ajal usub ja ootab sind mõni tüdruk, kellele sa jalad alla pannud. Võib-olla südamegi sisse teinud. Mis on mulle Vargamäe ilma sinuta? Lubage mul muidu niisama teiega jääda. Võib isegi nõnda olla, et kogu see tüdruk on su enda loodud ja sina oled tema jumal, tema looja, aga ometi oled selle unustanud. Mul ei ole naist vaja. Võib-olla mitte kunagi. On see tõsi või? Käid sorul? Paar korda olen käinud ja... Aga ta ei saa endaga toime. Ta tuleb ja seisab keset saunaõue su ees. Kulunud kingad jalas. Nagu oleks ta teel juba ammust aega.